Hola a todos, ¿cómo están? En el video de hoy vamos a jugar Thirsty Planet Forever. Vamos a grabar la segunda parte del video. Bueno, pues ya que la otra vez, si se acuerdan en el otro video, se me acabó el tiempo del video y pues tuve que volver a hacer segunda parte. Bueno, vamos a empezar el juego. Y bueno, si recuerdan en la otra parte, nos quedamos por aquí, ¿no? Donde nos estaban comiendo aquí los humanos, donde nos pateaban los humanos y todo eso y nos hacían daño. Bueno, ahora ya podemos seguir aquí jugando en esta parte. Estamos en el nivel 2, sí, creo. Vamos a seguir comiendo para poder comernos en todo el mundo. Vamos, siguiendo. Vamos, si se puede. Es más, ya nos podemos comer lo de las bicicletas aquí estos. Vamos a seguir comiéndonos esta. Vamos comiendo. Que si ya me das cuenta, pues ya estoy un poquito más grande, ¿no? Creo que sí. Mira, ya no quepo mucho por los arbustos, mira. Estoy bien gordito. Estoy demasiado gordito. Vamos a seguir comiendo. Para tragarnos estos. Vamos. Si se puede. Vamos a seguir. Y miren, ya estamos demasiado grande que hasta ya nos podemos comer los arbustos. Miren, nada más. Vamos a seguir comiendo todo lo que encontremos aquí. Vamos a seguir comiendo todo lo que encontramos y hemos ganado la puntuación. Vamos para el siguiente. Y pues aquí empezamos en el siguiente nivel comiéndonos esta basura que aquí traes. Si recuerdan, la otra vez estábamos limpiando todo el cochinero que traían aquí los sirvientes aquí. Bueno, vamos a seguir aquí limpiando, que según nomás nos trajeron para limpiar todo la cocina. Y ahora resulta que nos podemos comer el mundo entero. Esto no nos hace daño, ¿verdad? Creo que no. No nos hace daño. Vamos a seguir aquí comiendo. Vamos a seguir comiendo. Vamos a seguir aquí con esto. Vamos a seguir comiendo el pan, todo eso. Vamos a que con esto comer. Vamos a comer esto, todo. Vamos a dejar todo limpiecito. Y miren, ya estamos grandes. Ahora podemos comernos los meseros. Miren, nos podemos comer a toda la gente que está aquí. Vamos a comer porque de hecho nos encargaron para limpiar todo. Y si esto son cochinos porque no se bañan, pues vamos a limpiarlo entonces, a seguir tragando y comiendo, porque este gatito se va a comer todo lo que encuentre por su camino. ¿Qué es esto? Esto es demasiado grande, no puede ser, esto es demasiado grande, que aún todavía nos falta esto. Bueno, vamos a seguir comiéndonos todo. Vamos a seguir comiendo con todo lo que encontramos. Vamos a seguir con todo esto. Mira, ya nos podemos comer toda la mesa. Miren, vamos a seguir comiéndonos toda la mesa. Que a mí me dicen el Rayo McQueen, para que vean, miren. Vamos a seguir haciendo, vamos a comernos hasta las estufas. Vamos a seguir comiéndonos como todo. Luego, bueno, vamos a comernos todo esta comida. Vamos comiendo. Vamos a seguir comiendo todo esto. Y hemos ganado, papo. Miren toda esa situación. Bueno, no ganamos uno, pero vamos para el siguiente. Bueno, aquí estamos para comernos las siguientes personas aquí. Vamos con todo lo que encontremos en nuestro camino. Ya lo sacaron de la calle, así que vamos a comer todo esto. Vamos a seguir comiendo, compa. Vamos a comernos todo lo que encontremos aquí por nuestro camino. A seguir comiendo, vamos a comernos estas personas malas. Así que vamos a seguir con esto. Ay, casi nos atropellan. Vamos con esto. Miren,
Miren, ya estamos lo suficientemente grandes para comernos los arbustos y todo. Vamos, vamos, que si se puede, nos comeremos toda la ciudad de aquí. Vamos, vamos, se puede, que nos comeremos toda esta ciudad completa. Miren, ya nos podemos comer todo. Y que pensé que estos eran árboles. Y ya me di cuenta que aquí a la derecha, miren, si se dan cuenta, por aquí, en la derecha, aquí por la derechita, aquí, por aquí, está, aquí, por aquí. Miren, me he dado cuenta que por aquí, a la derecha, aquí están los árboles. Bueno, vamos a ir comiéndonos estos, pensando que estos eran árboles. Aquí están, miren. Miren, puedo mover los carros, miren. Vamos a jugar con los carritos. Miren, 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 miren. Hola, hola, que lo he puesto del lado de las bicis. Vamos a atorar uno. Miren, hemos atorado a este. Ahí se va a quedar hasta que lleguemos a comérnoslo. Vamos a seguir con esto. Vamos, que si se puede. Vamos, vamos, vamos a comer todo lo que encontremos en nuestro camino. Y ya estamos suficientemente grandes para podernos comer los autos de aquí. Vamos a comernos todo. Los carritos. Miren, nos vamos a comer todo. Si acaso vamos a poder comernos todo lo que encontremos. Miren, ya nos podemos comer los árboles. Miren que aquí todavía hay carros. Todavía se puede dotar los carrillos. Vamos a comernos todo. Todo. Y cuando digo todo, es literalmente todo. Sin que nada quede. Ay, me trabé poquillo. Vamos. Si se puede. Miren, aquí hay mucha comida. Miren, demasiada comida. Vamos a crecer como Godzilla. Vamos, vamos a seguir comiendo. Seguir comiendo. Vamos a comernos todo lo que encontremos. Todo esto. Y que ya nos podemos comer las casas. Sí. Y hemos ganado, papu. Vamos, para el siguiente. Aquí dice que no nos podemos más comernos el color café y no otros colores. Bueno, entonces vamos a seguir comiendo. Bueno, vamos a comernos estos colores con cuidadito. No vamos a tocar otro color. Se puede, con cuidado, cuidadito, cuidadito. Cuidado, cuidado, cuidado. Vamos a comernos estos con cuidadito. Con cuidadito. Bueno, vamos a comernos por para allá. Despacito, que no nos queremos comer otro color. No, que no queremos comer otros colores. Bueno, no pasa nada. Así comiéndonos estos. No. Bueno, no pasa nada. Son unos poquitos colores. No, no vamos a comer todo. No, que somos pésimos en esto. No, espere. Vamos a volver a repetirlo. Así, esto no se va a quedar así. Vamos a volver a repetirlo. Espere. Bueno, vamos a seguir con el siguiente nivel. Vamos para el siguiente. Vamos con este. ¡Ah, la bestia! Se encuentra atropellando a la gente. Miren. No manches. Miren, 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 miren. No, que atropellan a la gente. No, eso es malo, es malo. No, aquí pueden atropellar a la gente. No puede ser. Vamos a ver con esto. Ay, a ver, también me atropellan. Bueno, vamos a dejar que no nos vuelvan a atropellar para poder comernos nosotros a los carros. Y después de mucho tiempo ya me puedo comer los carros. Vamos a comernos por habernos atropellado. Vamos, por habernos atropellado. Los comeremos a todos los carros. Ahora, ¿quién manda? Mira, hasta nos podemos comer los árboles, todo. Y bueno, amigos, ya estamos a punto de acabar. Y esto, comida.
se los dedico a todos ustedes. Bueno, esperemos mucho, pero igual hemos acabado. Hemos acabado el nivel, este nivel. Si quieren la tercera parte de Tasty Planet Forever, bueno, tendrán que darle like y suscribirse. Denle like y suscríbanse para el siguiente video, la tercera parte, que la subiré para mañana. Bueno, entonces mañana subiré el tercer video. Y bueno, nos vemos, nos despedimos. Hasta la próxima, compas y campos.